জয়েন করেছে তাদের জানাই স্বাগত স্বাগতম স্বাগতম সিপিএম ছেড়ে জয়েন করেছে তাদের জানাই স্বাগত স্বাগতম স্বাগতম মাগরা লংলে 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 প্রমথা লংলে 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 মাগরা কি প্রমথা কি লংলে মাগরা লংলে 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 ছেড়ে জয়েন করেছে তাদের জানাই স্বাগত স্বাগতম স্বাগতম বেলাই হামবাই তিনি যতননো সিনি তিনি কাইসা joining program hingkai duita village committee ni kaisa hingkai Asrambari village committee te kaisa hingkai Korangisora West Korangisora ni duita vicinity tini kaisa joining program da angkula sana sini Asrambari ni Asrambari wo 12 family ni 41 voter BJP ni CPIM party ni yakarei borok sini tini Tipramata party thanja bodolo borok phai sini banarom phaikya Dai amni yagulo West Korangisora ni hingkai 53 family ni 211 voter ini sini Tipramotho phai borok join khaibega borok BJP te CPM party yakarei borok tini join khaibega sing borok no ang especially Nanhala Asrambari ni Bobagra ni Chongja Khoroksen Bisingan tini borok lamsok sogo esini thanjani manulo sing borok lamsok sogo boni naharmung sing borok kokmo saimaka boni publication khanaka 2021 borok ini je phainero 2021 borok CPIM abo haino BJP no bodikha 2023 bo haino CPIM te BJP no bodikha even 2026 je like 8 mas sigang je election ni thamani o joro borok hamo haino BJP te CPIM party no bodikha bodi mani yagulo abo borok saimanka mo Asrambari high area wo un dino phano BJP no bodi hoibo tipra CPM party no bodi hoibo un dino phano jitui maya jiti mane ngai borok ni congressn khanaka ekoishoboti pramothono jitibo 23 tipramothono jitibo 26 tipramothono jitibo abon bagai borok wansuka tabok mo Asrambari wo jong kaham gai jodi sini Asrambari no special Asrambari wo sini Bonbazar Asrambari te Korangi o tinta bisiwo sini Tiprasa non Tiprasa joto miskansal tongo a jagao hangkai bisirbag no sing Tipramot rok lead khlaimaya a jagao onek jagao BJP rok lead khayo ba CPM rok lead khayo amo hainong tongo kintu tini je borok rok phaimani yagulo sungkha khayo buskango jini je village committee je election ni thai tongo o jora rogo sing zero khaikibonai BJP zero CPM zero joto bebangno Tipramotha simin ongnai sungabo kha khayo gai belai khai tini singbongno lamsugai sing belai khai sini kha tongthoka karon gai borok jorani sikangno borok yapri seka sini thanjan mario abon bagai sini nanani bosini bodikar tongo Tipramotha phaja Tipramotha thamani ya golobo tini singmo khanaka basa BJP khainai ba CPM khainai borno ka soi tongo ta thangdi aja thanano tam manai tam soknai amo dai sai bonong ni borok ka suka abono borok boni kok khnai oi ini jotono boni kokno kaisa khunjeba khnai oi te khanja khunjo ongkhori oi ini borok sini Tipramotha phai sopo abon bagai jung tab buskango je kuno suida phaimana je kuno samuhung phaipano jung jotono borok equal khai baglai samuhung khlainai jung nayo mo Tiprawo jung jotono kaham kai susto sinkol ekdom kaham jung governance alung sungo especially sini titiri si enderi andani joto sini kamini jono sadron robai khakhayo mo haikaino jodi sing jotono mane amo hai BJP CPM party ya khare jodi Tipramotha phaisu bai khangkai jungteba kaham khai mana nei jungwan subai abon digin harina samkhai na tini si mo joni program phaisu paida tini phoni journal chairman sini borong ranga ta bisu sini Asrambari ni block committee ni vice president sini borong ranga subolchi TWB district president sini borong rangjuk madam Binamala sini madam Kusumti Tiprasa sini working president sini borong ranga ta triti ei joto sini Nirmal Song sini Rahel Chondra boni tujumani bisingtino ini sini Arun Chondra boni tujumani bisingtino tini mo program no sen khaimaka program belai na success ka mo haikaino jorani sigang jodi wan sugai bujiwai je ugni pati khai thone ragbo borok bo yapri sei khai jotan bagano kahamunai joto baina kahamkai samkai manai abodi gin haraino tini mo joining program asuno jotana habai